Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Зындгонд медиаэксперттӕ, политологтӕ ӕмӕ журналисттӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта регионты хсӕн фыццаг медиафорум «Про Кавказ». Цалдӕр къуыри размӕ ӕрдзон фыдбылызы аххосӕй хъыгдард баййӕфтой Рахизфарсы Мӕрдоны районты. Кӕд рӕстӕг рацыд, уӕддӕр йӕ фӕстиуджытӕ иуварсгонд нӕма ӕрцыдысты. Цӕрджыты уавӕры тыххӕй радзурдзыстӕм. Ӕгӕрон курдиаты хицау Мария Калласы номыл Уырыссаг академион театр ацыд дунеон оперон сценӕйы раззагдӕр зарӕггӕнӕджы мысӕн изӕр. Дзӕуджыхъӕуы йӕ куыст райдыдта регионты хсӕн фыццаг медиафорум «Про Кавказ». Ахӕм егъау форум республикӕйы арӕзт цӕуы фыццаг хатт. Йӕ архайджытӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕппӕт регионты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕдӕппӕтӕй ӕртӕ сӕдӕйӕ фылдӕр. Иу фӕзуатыл ӕрӕмбырд сты зындгонд медиаэксперттӕ, политологтӕ ӕмӕ журналисттӕ. Сӕйраг нысан – медиакъабазы райрӕзт нырыккон геополитикон уавӕрты. Форумы кусынц нӕ уацхӕсджытӕ дӕр, байхъусӕм сӕм. Регионты хсӕн ӕмгуыстадӕй райдай ӕмӕ геополитикон ӕмвӕзады фарстатӕй фӕуы. Регионалон дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн ис иумӕйаг райхалинаг фарстатӕ. Бӕстонӕй сыл ӕрдзурынӕн дӕр иумӕйаг бынат. Уӕвгӕ, журналисттӕ сыл ныхас кӕнын райдыдтой нырма форумы райдайӕны агъоммӕ. Делегацитӕ схӕццӕ сты сӕ фӕлтӕрддзинад, зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйы хаимӕ. Форумы рӕстӕг фенӕн уыдзӕн, цы республикӕтӕ дзы архайынц, уыдоны мыхуыры рауагъдадтимӕ стендтӕ. Йӕ ныхмӕ та дискусситӕн сӕрмагонд бынат. Ахӕм фӕстӕ сты бирӕ. Форум байгом арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ архайджытӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый радзурынӕй. Раарфӕ сын кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Федералон спикертӕ, журналисттӕ, блогертӕ ӕмӕ эксперттӕ ныхас кӕнынц нырыккон журналистикӕйы тӕккӕ ахсджиагдӕр фарстатыл. Абон куыд ивы медиа тыгъдад, нысангонд санкциты аудиторийы ргом раздахӕн куыд ис, сӕ домӕнтӕ куыд аивтой. Здесь будут приняты определенные решения, которые скоординируют деятельность наших журналистов по тем республикам, которые здесь представлены. Я привезу ваши пожелания в Сибирь, там расскажу на президиуме Союза журналистов. И мы выскажем и свою позицию, и гражданскую позицию уже в консолидированном виде не мнение одного или двух участников, а вот такого представительного собрания. 300 журналистӕй фылдӕр ацыдысты Про Кавказмӕ аккредитаци, зӕгъын хъӕуы, се мбисмӕ ӕввахс кӕй сты нӕ бӕстӕйы алыхуызон регионтӕй. Уазджыты хыгъды нӕ бӕстӕйы раззагдӕр медиаэксперттӕ. Йӕ гӕнӕнтӕм гӕсгӕ регионы ахӕм форум ис фыццаг хатт. Интернеты дуджы фыццаджыдӕр мадзаларазджытӕ сфӕнд кодтой мыхуыры фӕрӕзты фарстатыл ӕрдзурын. Ожидания от форума, конечно, очень большие. По большому счету, если взять, вот вся Россия, весь мир – это вообще одно информационное большое пространство. И в связи с тем, что есть такое понятие, скажем так, всемирная паутина интернет, с его появлением вообще все стало открыто. Но это, естественно, никоим образом не умаляет значение и печатных изданий, потому что бумажные версии этих изданий сохраняются, у них есть свой читатель. Я думаю, что и у этого направления, и у другого направления есть все-таки свое будущее. Лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ абон цӕудзысты суанг изӕрмӕ. Архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц зындгонд амонджытӕ Евгений Попов ӕмӕ Дмитрий Щугарев, портал Russia Beyond-ы сӕйраг редактор Всеволод Пуль ӕмӕ Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы секретарь Юлия Загитовайы дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Наукон ӕмӕ практикон фарстатӕ информацион технологиты ӕххуысӕй райхалын. Дзӕуджыхъӕуы йӕ куыст райдыдта ӕрыгон ахуыргӕндты цыппӕрӕм ӕппӕтадӕмон сӕрдыгон скъола. Арӕзт у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, ядерон иртӕстыты иугонд институт ӕмӕ Уӕрӕсейы Хуссарварсы информацион центры институты хъӕппӕрисӕй. 4 боны дӕргъы йӕ архайджытӕ базондзысты наукон ӕмӕ практикон фарстатыл кусыны нырыккон гӕнӕнтӕ. Ӕрыгон специалисттӕн лекцитӕ кӕсдзысты раззагдӕр ахуыргӕндтӕ. Уымӕй уӕлдай сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ тренингтӕ. Сӕрдыгон скъолайы архайы 11 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Цель этой школы – познакомить молодежь, вначале региональную молодежь, то есть не только Северо-Осетинского государственного университета, но и те университеты, которые в этом регионе были. Это три школы у нас были организованы в области информационных технологий, особенно в области современного компьютинга, параллельных вычислений, распределенных вычислений, аналитики больших данных, искусственного интеллекта, чтобы все молодежь была готова к тем вызовам, которые сейчас есть. Здесь не только региональные университеты, но и представители информационных центров ОИЯИ, которые находятся в разных странах и в разных регионах. Мы считаем, что это очень важно, чтобы молодые люди имели возможность соприкоснуться к большой науке и наметить свое будущее в связи с этой наукой. Потому что человеческий потенциал, он очень важен. Это даже, можно сказать, важнее, чем деньги. Потому что без людей установки работать не будут. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц Алания паркы арӕзтады размӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Комплекс электрон тыхты хызӕгтӕй чи сифтонг кӕндзӕн, уыцы подрядон куыстуатимӕ бадзырд бафыстой. Тагъд рӕстӕджы цӕттӕ уыдзысты проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ дӕр. Дондзӕуӕн ӕмӕ доныххӕстгӕнӕн хызӕджы ифтонгад у куыстуаты дыккаг къӕпхӕн. Афӕдзы кӕронмӕ Алания паркы хъуамӕ фӕзына къахдзоныгътыл бырӕн километр ӕмӕ 700 метры дӕргъӕн трассӕ. Уыдзӕн дзы сывӕллӕтты ахуыр кӕнынӕн къуылдымтӕ, тюбингӕн сӕрмагонд трассӕ ӕмӕ ӕндӕр нырыккон системӕтӕ. Тематикон паркмӕ бауадздзысты рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Доноры Донбасс у, зӕгъгӕ, акци дарддӕр цӕуы нӕ бӕстӕйы. Бавӕрӕн бахӕссынвӕнд скодта нӕ республикӕ дӕр. Афтӕ абон туг чи радта, уыдонӕн сӕ фыццӕгтӕ уыдысты нӕ регионы разамынды минӕвӕрттӕ, ӕдӕппӕтӕй 40 адӕймаджы бӕрц. Донорты туг арвитдзысты медицинон уагдӕттӕм, ӕхцайы фӕрӕзтӕ та Донбассы цӕрджытӕн. Туг раттыны гӕнӕн уыдзӕн къуырийы дӕргъы. Бафтаудзыстӕм, акци кӕй бацӕттӕ кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы донор ӕппӕтдунеон бонмӕ. Кто-то не прошел по каким-то показателям, а в принципе было людей намного больше, именно желающих, да, которые хотели принять участие. Это необходимая процедура, потому что чем можем, тем и поможем, как говорится. Хочется подчеркнуть, что показатели донорской активности по нашей республике превышают даже общероссийские, что говорит о абсолютно осознанном и понимании населения важности этого дела. Поэтому хочу выразить огромную благодарность донорам. Медицинон хауӕццӕгтӕ кӕм не мбӕлы, уыцы рӕтты Цӕгат Ирыстон дӕр иннӕ регионтӕй уӕлдай нӕ фӕивддзаг ацы хъуыддаджы. Регионалон оператор ЭРА-йы специалисттӕ ӕппынӕдзух сӕмбӕлынц сӕ куысты ахӕм лыггӕнинаг фарстаимӕ. Утилизацийы бӕсты медицинон гӕрзтӕ сӕрмагонд контейнерты нӕ ныппарынц, фӕлӕ цардыуагон бырӕттӕм кӕм ӕмбырд кӕнынц, уырдӕм сӕ калынц. Уыцы гӕрзтӕ ӕххӕст вӕййынц маргджын ӕмӕ радиоактивон хъацӕнтӕй. Сӕ бон у адӕймагӕн зиан ӕрхӕссын дӕр. Иумӕйаг бырондонмӕ куы бахӕццӕ вӕййынц, уӕд та дзы зӕххы мӕр дӕр фӕхъӕстӕ вӕййы. Уыимӕ зӕххы бын цы дӕттӕ цӕуынц, уыдон дӕр. Медицинскими организациями все-таки осуществляется сброс медицинских отходов в контейнеры общего пользования. Имеется возможность как пораниться, в том числе получить заражение работниками компании, что недопустимо согласно действующего законодательства. Мы призываем медицинские организации, которые все-таки скидывают свои отходы, заключить соответствующие договора с представителями организаций, которые могут и имеют на то лицензию. Хӕдзары сӕр пырхытӕ, уынгтӕ доны бын фесты, алывӕрсты фӕлдӕхт бӕлӕстӕ. Цалдӕр къуыри размӕ ӕрдзон фыдбылыз Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты сагъӕсы бафтыдта. Йӕ аххосӕй хъыгдард баййӕфтой Рахизфарсы ӕмӕ Ӕрыдоны районтӕ. Уӕвгӕ кӕд рӕстӕг рацыд, уӕддӕр йӕ фӕстиуджытӕ иуварсгонд нӕма ӕрцыдысты. Цӕрджытӕй кӕцыдӕрты хъӕуы хи хъарутӕй архайын, ӕлхӕнын арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Сӕ уавӕры тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕсджытӕн. Осыпался этот потолок. Естественно, дожди идут достаточно сильные и заливает как в первый же день. Уӕлахизы уынджы цӕрджытӕ нырма архайынц тыхджын дымгӕйы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл. Кадиты Иринӕ цӕры уӕллаг уӕладзыджы. Йӕ фатер иннӕтимӕ абаргӕйӕ тынгдӕр хъыгдӕрд ӕрцыд. Хӕдзары сӕр ныппырх. Ныр боныхъӕды ивддзинӕдтӕ бинонты тас бауадзынц. Ӕххуысмӕ Иринӕ бахатыд Беслӕны администрацимӕ. Уже за свои деньги закупили весь материал. Сегодня должны были приехать сделать. Вот сегодня администрация нам привезли, его начинают делать крышу. Людмила Стреченко ӕххуысмӕ не нхъӕлмӕ каст, йӕ фатер доны бын фӕцис. Сылгоймаджы йӕхи бахъуыд арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕлхӕнын, хӕрдзтӕм бафтыд адӕймаджы куыст дӕр. Уый дӕр бинонтӕн аслам нӕ сыстад. Там на чердаке уже что намастерила. Что могла, то намастерила, чтобы не протекло в комнату. Что оставалось сделать? И я вынуждена была пойти за свой счет купить. Тӕркъӕвда ӕвирхъау цаумӕ фӕцӕйсайдта, лифты электрон уарты сӕрмӕ царӕй тӕдзын райдыдта, телтӕм дон хӕццӕ кодта ӕмӕ фӕздӕг кӕнын райдыдтой. Цӕрджытӕ сӕрӕндзинад равдыстой, уайтагъд электрон тых ахуыссын кодтой. Фӕлӕ та ууыл зындзинӕдтӕ нӕ фесты. Ӕнӕ лифтӕй ацӕргӕ адӕмӕн зын у уӕллаг уӕладзгуытӕм хизын. Цӕрджыты лифт цалцӕг кӕнын хи хъарутӕй бахъуыд. Начали собирать деньги за свой счет. Собрали деньги, купили профнастил, наняли рабочих и этот, накрыли. Только накрыли, нам привезли шифер. Но так как у нас там профнастил, нам шифер не шел. И мы поэтому сделали профнастил. Рахизфарсы районы ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй хъыгдӕр баййӕфтой ӕртын бирӕуӕладзыгон ӕмӕ 405 хи хӕдзары. Администрацийы ӕххуысцух бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууыд. Фыццаг фондз боны байуӕрстой 4500 шиферы. В связи с тем, что в бюджете района не было средств на восстановление, на ликвидацию чрезвычайной ситуации, нами было направлено письмо в правительство республики с просьбой оказать финансовую помощь району. На прошлой неделе нам была оказана финансовая помощь, была подключены подрядные организации к восстановлению кровель многоквартирных домов. Ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджыты аиуварс кӕныны куыстытӕ фӕнд кӕнынц хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕуын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕртты. Ныр сын официалон ӕгъдауӕй ис куыст. Куыстуат Норильск никель ремонты минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй куыстагур чи у, уыдонимӕ. Уӕрӕсейы хӕххон металлургон промышленносты раззагдӕр куыстуаты хицӕн агуры дӕсны кусджыты. Нырыккон гӕрзтыл кӕй бон уыдзӕн бакусын, ахӕм инженерты, сантехникты, электромонтерты ӕмӕ ӕндадзджыты. Ныридӕгӕн уал 60 адӕймаджы ӕхсӕн сӕхицӕн равзӕрстой хъӕугӕ кусджыты. Уыдон разы сты Красноярскы краймӕ цӕрынмӕ ацӕуын. Уымӕй сӕм фӕкӕсдзӕн куыстуат. Фӕндаггаджы ӕппӕт хӕрдзтӕ сын бафиддзысты. Сейчас потребность общества составляет, годовая потребность около 2500 человек, так как постоянно производство, производственные объемы у нас растут, очень много различных видов ремонтов происходит у нас, многопрофильное предприятие ремонтно-строительное, численностью более 9 тысяч человек. Главное – это наличие желания работать. Мы можем предоставить эту возможность на базе общества. У нас есть свой лицензированный учебный центр, который готовит специалистов по различным рабочим специальностям. Фӕллойы базарад куысты бынӕттӕ ӕмӕ дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ сарӕзтой куыстдӕттыны комитеты. Тымбыл стол ацыд сылгоймӕгты советы ӕмбырды архайдимӕ. Дзырдтой, хъӕуты специалисттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, ууыл. Цы мадзӕлттӕ саразӕн ис, цӕмӕй хъӕумӕ кусынмӕ сылгоймӕгты сразӕнгард кӕной, ныхас кодтой, ӕнахъом сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн социалон гарантитӕ дӕттыныл. Женщины в силу того, что это основная двигательная, так скажем, сила общества, это всегда дополнительные препятствия для устройства на работу. Мы считаем, что эта проблематика должна быть обязательно поднята для того, чтобы республиканскими властями предпринимались какие-то соответствующие меры для того, чтобы рабочих мест с гибким графиком работы становилось больше, для того, чтобы для наших женщин применение находилось и во время нахождения в отпуске по уходу за ребенком, и с детьми до 7 лет. Цымыдисаг хъӕлӕс ӕмӕ ӕгӕрон курдиаты хицау Мария Калласы зард дисы ӕфтауы ӕппӕт дунейы аивадуарзджыты дӕр. Оперон зарӕггӕнӕг хуымӕтӕг кумир нӕу кӕстӕртӕн дӕр. Се сфӕлдыстадон райрӕзтмӕ сын хӕссы егъау бавӕрд. Аивады легендӕйы мысӕн изӕр ацыд Уырыссаг театры. Бӕлвырддӕр радзурдзысты ме мкусджытӕ. Йӕ курдиат цӕсты афтӕ ахадыдта, ӕмӕ йӕм адӕм хъусынӕй не фсӕстысты. Йӕ арӕхстдзинад кӕддӕриддӕр стыр дисы ӕфтыдта. Мария Калласы хъӕлӕс ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм диссаджы фӕзынд, вокалон аивады легендӕ. Я люблю Марию Каллас. Такие концерты к нам редко привозят. И такого рода мероприятия важны, потому что они воспитывают вкус. Верди, Пучини, Кармен азӕлыдысты уырыссаг театры сценӕйыл Хӕбӕлаты Лали. Ацы концерт ын уӕлдай ахсджиаг у, Ирыстоны фыццаг хатт зары. Уӕлдай ӕхсызгон та йын уый у, ӕмӕ Мария Калласы номарӕн мадзалы кӕй архайы. Мария Каллас – это оперная певица, с которой началась моя карьера. Первая оперная певица, который, в исполнении которой я начала слушать разные произведения, которая на меня очень сильно произвела впечатление. Мариинаг театры симфонион оркестрӕн разамынд лӕвӕрдта Ӕлбегаты Георгий. Аивадуарзджыты размӕ рахастой Мария Калласы репертуарӕй аритӕ. Концерты бацархайдта Мӕскуыйы музыкалон театр Геликон оперӕйы солист Константин Бржинский дӕр. Люди, которые сегодня будут присутствовать, они немножко больше узнают о Каллас. И я думаю, что им это очень понравится, и они уйдут с наполненной душой, с положительной энергетикой и, надеюсь, будут еще долго вспоминать наш концерт. Февралы ацы концерт ӕнтыстджынӕй ацыд Мӕскуыйы. Йӕ аразджытӕ йӕ фӕнд кӕнынц ӕндӕр горӕтты аивадуарзджытӕн равдисын дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ у кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Сталф ТВ-йыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.